Salut pour les je ce soir. Pour ma première vidéo, je vais essayer de vous montrer de la RAM sur un ordinateur. Vous me suivez? Comme tu peux le voir, donc mon MacBook Pro 2,8 Go est actuellement équipé de 4 Go de RAM en 1067 MHz pour les DR3. Et donc je vais passer sur un kit de 2x4, ce qui veut dire 8 Go. Donc maintenant on va éteindre le Mac et on y va. Et voilà le résultat final, 8 Go de mémoire RAM sur mon MacBook Pro.